ni rohana dihita jolma natinopana idoha papatar ni dibata marhite anaki ay pola do anakna nasasadai di lehon aso nang magon nang gosada siya kita gariada tahe ikon tu hanguluan si saliling-liling na hita buanon na atong tendeo ma hasangapon di debata dame ma di jolma. Jumpang musari pestai hatu tubuh Tuhan Yesusi tuat doi banasian surgoi nebatu itau hasang apon di Mari hite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di parbadia na tumopa langit dohot tanoon amen dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tengah-tengah ni hitaon jadi widahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasa dan nasian amai go asini roha dohot hatua tutuon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang mandok molate dohami tuho ale ni godang ni asi do tolong ni roham diami ai di basa-basaon hodo anakmu nasa sedai tuhami nadi pardangalonon asa maluhami marhite ibana sian dosa dot sian amatian saliling ni lilengna hupangi dohami tuho sai sondangi marohanami naholomi marhite hite ton di parbadiai akup ni sai parohai mahami asa huboto hai mandok mulate tuho asa tarapul situ turohanami dihaguton dohot di pangunjunan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Pangihon hamu mapati ni dibata di pesta Natal parjolo sadarion imana tersurat di Lukas 3 ayat 8 parbuihon hamu manatama pabuan nangmu barohamuna jala sotung di duduk hamu di bagasan rohamuna si Abraham doa manami ai hudok matu hamu terjadi hon debata do anak ni si Abraham sian akabatuon atong rap mangidogogo mahita tuado pani debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulaon naobar tu patikmi amin. Huriani tuhata di bakasan rohan nahohom tatopoti madosata nagodang itu adopani debata ale Tuhan debata parguna so hatudusan jala manami ujo hami dogarmu dabadiai ala natar gugut hami marningot dosa nami saya marasini rohama homi dahami on o Tuhan Yesus Kristus anak debata nagabe jolma alani hami ale Tuhan debata dipatuduhon ho doa sini roham dihami akka jolma natinapang na disuruh ho doa anakmu nasasadai roh manopot hami namiad dope di pardang olanon masai godang tutu akka dosa nami di adopanmu jala hamatea do jabar nami aut unang alani asini roham dihami ale Tuhan ajari mahami paubahon roha nami marningot naong hihan lawanmu di bagasan Yesus Kristus na tubuh do bertibion lao paluahon hami asima roham dihami saya patok tong madihami roha moletion tuho oton di parbadia pangapu di namarsak roha pamalum masaluhut nabernit binaheni dosa nami romaho mangani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha seunang tulak kami ale Tuhan debata asi maroham dihami sai paloas mahami marnida hapataranmu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus na tubuh di bara Betlehem ukap marohanami saluhutna asa tubuh Yesusi di bagasan rohanami asa tung mubaroha dohot pikiran nami gabehu oloi hami ho ganuk tiki ale Tuhan nami dang adong nau pangasahon hami dukon ni asini roham hati goran na pinatupani anak mudo na pangasahon hami tujolum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
baga-baga ni dibata taringot tu hasisani dosa songonondo pakaholongi di dibata di portibion pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganop na porsia di bana asa hanguluan na seliling-liling na di bana hasa ngapon ma di bata na di kijang. Tadi dibata turpuk di hari pesta Natal perjulu imana tersurat di psalmen sia pulualu ayat sada satu ayat sia ende hona hamuma di Jahoba ende naim baru sada ai nunga dipambahin ibana aka halongangan nunga ditupahi siamun nai doho tangan nana badiai ibana nunga dipabotoho Jahoba hatuon nai nunga di papatar ibana hati goranai diadopan ni akka parbeku nunga diingot ibana asini rohana dohot asistongan natu bagas ni Israel nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata marsurak-surak maho alesandok tanoon mangolopo Jahoba pangiar maswara marolopolop jala marende mahamu puji hamu majahoba marakup arbab mardongan arbab dot suara ni ende marolopolop mahamu dijoloni Raja Jahoba mardongan sarune dohot suara ni sakka mardorom malaut rodi isina portibion rodi pangisinai martopap-topap ma kabat tangai rap marolopolop ma akadolok di joloni Jahoba ainu ngaro ibana laho mahuhum tanoon umon nama portibion marhite-hite atigoran dohot akka bangso marhite-hite hasitongan ido sahatna martua makan atau mengihon hatani dibata jalan nau peopsa amin. Tahun di dolo diura di sudenganan baru tahun di dolo nang tubuh Kristusi rodo suruhan tuladang Efrata tidak ko maha porsiaw tay songonahina tidak ko nidong atas sa porsiaw di sando portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama parguna suatu dosan natu mo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus
anak ni dibata Jehovah nasasadai imana tribuhon si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumani silatus na mate terpajal di bana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak manguru di hari patuluhon na manai tu surgo lauhutul siamu di bata Jehovah amanai parguna so hatu dosani disimai bana pai mamulak sogut tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot diatai namandok mulak mangulu sogut daging nihala nong mate dohot yang uluan na sora sudah amin. Sungguh-sungguh dihita Natal paduahon ima Natal ama dohot Natal ina ima di hari sogut Jumat Sabtu pukul 10 jalan marpelian tujolo dehita tu radio bonapa sogit ima sungguh-sungguh dihita tapasat mapeliata hut marende nomor 414 ayat sada 1 ayat 3 Tua, oh Jesus Tuhaki, sian baru agi cangturaki. Roma oh Tua, oh Tuhan si maluai, dame bidol budang natara sami, oh Tuhaki. Kasih maroham di oh Tuhaki. Sai calo matali yang nang endeki songan si Maria ina nang martuai bai nang au martua Allah harorobi oh Tuhaki. Suruhan pardi surgoi binegeri marbahan diladangi dunga tubuh Raja Kristus si maluai di huta Betlehem beak dibarai oh Tuhaki. Roma oh Tua oh Jesus Tuhaki sian baruaki cangturaki Roma oh Tuhan si paluai dame bidol mudang natara sami oh Tuhaki. Asih marohami oh Tuhaki sai calo matangi yang nang endeki songan si Maria ina namartuai banang amartua Allah harorobi oh Tuhaki. Martangi yang mahita damai di batana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hurian itu hatta nahina holongan di partikian na dinggaron marlas ni roha hita salhutna di pesta Natal na Parjolo 25 Desember 2020 di bagasan
Tekion. Alani ala di bagasan lasni roha hita marhite pestata pasat tamima baik secara pribadi keluarga hami pandita Frankie Napitupulu inata Yesi Lucia Burusi Burian dua danak pasahaton selamat Natal nami di tonga-tonga ni parsaorata di bagasat Tekion. Selamat Natal madita saluhna. Muliate hatan itu hatta nagabi ujahan ni pestata di bagasat Tekion nagabi tona manang pesan Natal di sabdo kuriata imasian surat Heber bidusada memuka mesian sayat sada rodi ayat opat songonon mahatan itu hatta jot-jot jala ragam na julu pambahen di debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi alai di akka ari na parpudion dipakulingi do hita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabisitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogoni jala dung di patupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana tu siamun ni hatongamun na digicangi songon surung ni guarna na tinean nai na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon na sida ido sahatna hitanahin na holongan macai adul marasing do pesta Natal 2020-on sian pesta Natal nasalpu tahun-tahun nasalpu. Saya yakin terasa doi di hita betapa sepertinya Natal ini begitu sepi. Mungkin dang apala gudang aka pangaradion natapatupa baik di huria manang di akau laut tanamar ragami alani kondision. Jala yakin doa mungkin manuhur baju pedang rate hui daerah baju natawon ini do pe werengon baju. Iya, imana neng dohonon taringot tu kondisi ta nama baik kita songon na lungur roha alani pangotak ni bodil natargoar virus corona COVID-19 nama baik kita menjadi seolah-olah kehilangan sukacita alai amang inang ternyata saya merefleksikan rimang-rimangi do jala hutangi aku di bagasan parnguluoku ternyata ini bukan Natal yang memprihatinkan ternyata ini adalah Natal yang istimewa berani do madokoni ternyata ini adalah Natal paling istimewa selama saya hidup merayakan Natal. Ini adalah Natal paling istimewa. Kenapa begitu? Karena justru di Natal sekarang inilah saya tahu apa Natal yang sebenarnya. Justru alani pandemi yodo hurajumi marlapatan pesta Natalon. Karena ternyata Natal itu adalah aspirasi penderitaan manusia yang dijawab dengan inspirasi Tuhan yang nyata melalui kehadiran Kristus di Bethlehem. Artinya ternyata Natal itu muncul karena penderitaan. Natal itu muncul karena jawaban Tuhan karena penderitaan. Alanido amanginang salhutna nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Hidup bahudokon Natal ini sungguh istimewa. Natal 2020. Karena ternyata di masa ini manusia zaman sekarang tidak tahu lagi berbuat apa-apa. Tidak bisa lagi mengandalkan harta, jabatan, pikiran, otak dan semua yang dia miliki. Dang marlapatan alani pandemion. Dohonokku mahi. Ahudokon. Jangankan saya, Donald Trump presiden Amerika natalui ahabi hurang ni hona covid do ibana apalagi mah Donald bebek ibon artinya ternyata dang boy hita daus ya nih naposo nama tua namora nama jabatan yang biasa-biasa saja semuanya terpapar dan berpotensi terpapar virus corona ini lapatanna akhirnya manusia berteriak kepada Tuhan adigat dohami malua Tuhan ngamacai acit huilalahami marminggu pehami dang boy ale Tuhan martangiang pehami seolah-olah terbatas ale Tuhan marsaur pehami majalang inokku berak tolappu be alanion dacit doi bahkan adong todokta adong sisol hotta namodding dang apala boy beta aku pidenggan ala boa alanion adong marsahi akka anggita dan boy hita manopok na sida mangaleon pangabulion alawa alani viruson mulau-lau pedang boy marsikola danak asiroha baru masuk danak di Jabu SD 6 tahun umuran yang mangidu sekolah itur PJJ hari pertama dia sekolah langsung PJJ
langsung sekolah online. Dia menderita di mana di sini. Dia merasa kehidupan ini maya. Dia menganggap manusia ini semua virtual. Odope pertama sekali mana sekolah. Dia penderita doi yang seharusnya di masa-masa dia kecil dia harus menikmati sentuhan-sentuhan interaksi dengan teman-temannya. Alena ngarong nabui terbaik kita. Tidak ada yang bisa kita lakukan. Dunia mengalami resesi global. Ekonomi kita terancam. Apalagi yang terjadi? Sistem keamanan kita pun terancam. Politik kita carut marut. Sudah alani pangotak nih bodilon. Ido, bodil lo bahasa wataknya virus. Bodil. Ido naneng dohonon. Inok kurumat doki. Ay hera namanu doh bereng. Hera peok kinna. Hona bodil. Naneng dohonon. Kita nahina holongan. Ujungna menderita mahita. Jala rikot madang terpalua au bedi riko HP. Rikok masih palua di au. Mahadonokku mak, hanya orang yang membutuhkan juru selamat lah yang menerima juru selamat. Hanya orang yang membutuhkan keselamatan yang membutuhkan juru selamat. Hola naneng madapot haluaun, nama kasih holi haluaun do narikot haroron isi palua. Au curiga. Jangan-jangan Natal-Natal kita yang lalu adalah Natal-Natal si palesem. Natal-Natal hanya sekedar perayaan pesta. Holak pasonak-sonang diri, patampil-tampil patama-tama diri. Asa boy patuduhon nadong diba, doakan asing. Saya mencurigai itu, belum tentu itu semua benar. Pasti adong dohita namar tangiang di sini bagasan lasni roha. Alenang dohonok kusonari, dang terbaik kita. Setabi inang, marmeka pehamu terancam kan? Asong lapatan namar lipstick. Itu baga lipstick munai, mar masker dohamu. Daido, naneng dohono di sini ternyata kecantikan pun sekarang dihancurkan oleh sekadar bermasker. Bena bui wagi jakon noeng, dangarong be. Hola sada nama narikok diau, ali Tuhan, adigat dohami malua. Ujungna mana terjadi amang inang sadarion. Masuk ma vaksin. Ternyata udah masuk sekian juta vaksin ke Indonesia. Mudah-mudahan 2020 sada bertahap mahita divaksin. Alus ditangiang doi. Meskipun kita tidak tahu kapankah itu sampai ke kita, tapi ternyata pengharapan kita seolah tersingkapkan oleh Tuhan. Roma si paluai. Dan ini adalah analogi Natal yang paling sempurna, amang inang. Ternyata inilah analogi Natal yang paling sempurna. Natal tahun 2020 akan menjadi Natal yang paling berkesan di dalam kehidupan saya. Karena hari ini saya berseru-seru, Ali Tuhan palua ma'au. Dan hari ini telah lahir juru selamat bagi kehidupan kita. Natal benar-benar terasa. Kita nahina holongan. Dalam ketidakberdayaan kita mendapat dan memperoleh sebuah harapan baru. Bahwa keselamatan telah datang. Di bagasan Hagaleo Taido di papatar debata dirina marhiti Yesus Kristus jala dipakulingi debatado hita ganup di ngolu nang parsoriota. Ternyata setiap hari kita dipakulingi debata. Dipaingot debata unang mabiar. Dipaingot 365 kata kalimat di Bibel Taya manginang. Hata jangan takut. Yang muncul dengan versi yang berbeda. Jangan takut, jangan khawatir, jangan gelisah. Berkamuan non di Bibel Tay. Mulai pada Nairobi, satu pada naib baru. Molo huana logihon 365 hari setahun. Berarti di bagasan setahun tiap hari di debatato hita unak koma biar. Dipakulingi do hita setiap hari melalui suara-suara pengkhotbah, melalui suara-suara kebenaran firman Tuhan, melalui suara-suara pujian. Alai dang sudah manada debata. Orang tidak mengenal Tuhan karena dia sibuk memikirkan Tuhan. Percayalah saudara, otakmu tidak akan pernah bisa memikirkan Tuhan, tapi hidupmu pasti bisa mengalami Tuhan. Daktar pikir horkoi debatai, alait buido hilalaomui. Alanina ikon hilalaot tado debata, sorang maibana gabe jolma. Idon, mula tabereng di ayat 1 di ayat 2.
Jot jalaragam na julu pabayan di debata mamakulingi aka amai marhiti-hiti aka panurirang. Ternyata suara-suara Tuhan itu selalu muncul. Tetapi itu tidak bisa membuat orang mengenal Tuhan. Ujungna alai di aka arena parpudion dipakulingi dohita marhiti sian anaki. Tuhan yang mungkin sebatas suara firman sekarang menjadi firman yang hidup di hati kita. Molodok suku-suku Tuhamu inang di dia do debata tinggal unang mau pikir hamu suku mapahu pumuna nama rumur 5 tahun nih. Paupu opung di manakah Tuhan tinggal? Ada halusnya non di hatiku. Gitu kan? Di hatiku. Ido natikos. Nang luje kita memikiri bahwa sejak firman itu hidup, Tuhan tinggal di hati kita. Asa jolma dalam rumah ngoluna, saya pastikan Tuhan itu dia semakin menjauh dari sentrum ketuhanan itu di bagasan dirina. Jadi ngarong jolma na jahat na takang seorang, ngarong. Alai jolma na somakah ngoluhot debata idu mabayani lam takang. Ngarong jolma terlahir jadi penjahat, tapi saya pastikan orang yang menjadi penjahat adalah orang yang menjauhkan diri dari sentral kehidupan ima debata. Odonan yang berengot tadi sih. Jadi mau hurak saya berdohoi nang mengadupi anak kami, pastikan jangan-jangan memang dangna anak mina salah dalam medau doho siat debata. Karena sesungguhnya saya selalu mempersaksikan masalah hari ini bisa muncul, selesai, besok bisa muncul lagi. Aduh, lapatan ini saya do. Asalam tabbaho martangiang, asalam conokko tu debata. Saya mau percaya mengajak kita, apakah melalui pandemi ini saudara semakin dekat kepada Tuhan? Itu menjadi pertanyaan besar. Alaidohonokuma, sesungguhnya di tengah ketidakberdayaan inilah seharusnya saya semakin dekat kepada Tuhan. Ainunga gabejol maibana. Idona perjulu. Asa tabereng ternyata hatani debata idak kolak kata. Ida tahu. Hatani debata idak kolan hata. Mungkin hata tai holak kata do. Taido hido marsahi da bapak huputta aido ate saya malum mak tangyak ko dai dah hinatong uluh tangyak ko pe toh de tangyak ko unang salpu buti unang gabi holak kata kat terkenal do halak batakon holan hata di hata nasing sileba di dokon NATO bukan fakta pertahanan Atlantik Utara tapi no action talking only holak kata. Odo nanang idot tadi si amanginang. Ternyata Allah itu dang holan hata. Ale gawi daging mah hatai. Gawi daging mah hatai. Menyatu dalam penderitaanmu, menyatu dalam kekuranganmu, menyatu dalam kegelisahanmu, menyatu dalam segenap harapan-harapan kehidupanmu. Porsea maho ate. Molo tangis peho sadarion rap tangis do debatado to makaul ho madokon margogo maho ale anakku. Itu yang mau kita lihat di sini. Kita nahina holongan di bagasa Yesus Kristus. Aibana do napuna sa saluhuna. Jelas di dokon. Aibana do namanoppa saluhuna. Yesus namanopaido, Yesus namian di bagasa kita. Atong coba kita bayangkan, kita kan ciptaado, nanti noppa do kita sudah. Pencipta kita stay with us, tinggal bersama-sama dengan kita. Bukankah itu Immanuel yang sejati? Daido tahunani Natal PGI KWI tahun 2020 di Sean Marhite Matius Sada ayat 27 mereka akan menamakannya Immanuel, artinya Tuhan beserta kita. Daido idia do debata titik tangis so rap tangis doto. Dia debata tiki marsahit to rap marsahit doto. Jadi debata tiki marukil ho rap marukil doto. Alai ingot ma dang songo paru kilo mi paru kilo na di haul do paru kilo mi asa monang songon hamonangan nai. Ini yang mau kita lihat. Ini peristiwa spektakuler dari Natal. Bukankah ini menjadikan Natalku ini semakin istimewa? Kita nahina holongan di bagasa Yesus Kristus. Asa Natal itu menjadi membumi. Molo apostol Yohanes membuka sian Yohanes sada deh gabe daging mah hatai, tidak teh gabe daging mah hatai. Sehingga Natal itu selalu erat kaitannya dengan Allah yang menjadi daging, gitu kan? Ujungnya Natal tanpa daging bukan Natal yang meriah, itu tuh kan? Ujungnya ikonarong mah daging,
Iya, molo sodang adong daging dang mar Natal itu tong. Ujungnya manur jagal terus, malang jagal. Ujungnya daging putaba maborakna, berak badan tong. Ini soal daging semua. Jangan-jangan Natal kita adalah beneran daging beneran. Molo di hutan nami, molo hari Natal do atau baru ngai komar bida bion. Tahu nomor bida. Satu sisi Tuhan itu pandemi Natal lawan puasa. Natal nasal putaba do berak badak 2 kilo. Anggo sadaran kok turun do. Ada ngarung mangan ongkos jagal tu jabu. Nah yang dohonok kumul di tanami masa do marbida kan ado. Dak ku boto bahasa Indonesia ni marbida mangna tua. Alai ala tradisi kearifan lokal do di Tapanuli. Marbida kan gini, mereka patungan lah dari mulai awal tahun ngumpulin uang untuk beli seekor kerbau mungkin mangna pinaham mai. Dungi pas Natal manang tahun baru dipotong maun, terus dagingnya dibagi-bagi rata lah sama anggotanya gitu. Kira-kira begitu. Marbida. Itu benar mau dihitaan. Natal itu nggak indah kalau tanpa daging. Jadi sutung dosongoni Natal tahun noeng. Seharusnya Natalku ini tidak indah kalau tidak ada tubuh Kristus di dalam saya. Ido ulon labadia natapatupan non. Menyatu dengan saya. Alan ido hita nahina holongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata sahalinaida. Natal ini akhirnya meredam akan keinginan daging. Nama baik kita gabe lupa esensi Natal tentang aspirasi keselamatan kepada Tuhan. Naking ngamau rubi manur baju, ngamau rubi manur sepatu, ngamau rubi manur dia, ngamau rubi manur konsumsi mabai kue. Baik kamu udah kabang layang inang. Saya gun kacak tujin. Unang alan di pandemi gabe nih kamu kabang layang dah. Iko sado tu bagas ni paditan nabi tu pulang ke pasakaleng dah. Nah, naneng dohono di si, ya ada dia paditan nama tua tua usat tabi dah, paditan nama tua. Di potohodo arti ni Natal paditain atau ahai dua na parjolo tubuh tu hatta na paduahon tubuh tu hatta ina. Hatana di dakataku dah na satu setabi emang. Natal 2 dimensina tubuh tu hatta na paduahon tubuh tu hatta. Sarupa tulisanna na di dia doi dihita. Anggo sahaliot dohonokku ma dak tubuh tuhakku alai tubuh tuhakku. Maka esensi tentang lahirlah engkau Tuhan di dalam hidupku adalah menyatukan yang ilahi dengan yang duniawi saat ini. Ujungna babereng-berengok kumabuhi ni Kristus marhite bohi muna na minar-minaron amang dohot inang. Inilah esensi Natal yang luar biasa bagi saya. Sungguh istimewa. Sahalinaida gabe daging mahatai ketika anak menjadi pengantara kebenaran firman Tuhan. Jadi husukudoh ya anak SMA jurusan kimia tidak songonon. Saya pernah sering di itu sekolah sama pembinaan. Bisa nggak orang haus dikasih H2O? Bisa nggak? Kalau udah dengar khotbah tadi, nggak dibikin nasi dah, nasi mau bikin mah. Aduh naking berjamit aja nggak foto bion. Bisa katanya, kok bisa? Kan air itu H2O itu air. Saya bilang H2O bukan air, tapi dia adalah rumus kimia air. Rumus kimia hidrogen dioksida. Itu H2O. Itu rumus itu abstrak. Tidak bisa disentuh. Tapi dia akan menjadi nyata ketika dia menjadi air. Jimulu mauas jolma unak pulpe buat surat H2O. Nah, tidak bisa begitu. Ale mulu mauas jolma buat ma aek lemma minum. Songonido. Yesus Nasorani. Tuhan yang di surga ternyata tidak tersentuh manusia. Abstrak. Ujungnya gabe daging mah ibana menyatu dengan kita. Jadi mulai suku jolma sahalinaida di dia do Yesus ya dong di ngoluku. Tapi buktikan songon parrohaon di Kristus Yesus mah parrohaon buna. Filipi 2 ayat 5. Omma taddani jolma namar Natal. Kita nahina holongan namangihut Natal ima penyatuan kemuliaan surga menyatu di dalam kedamaian dunia. Molo mar Natal jolma mar mulia manguluna. Didok doi silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na di ibana. Cahaya kemuliaan Tuhan terpancar melalui Natal. Jadi jolma nama jalo Natal, pancaran kemuliaan Tuhan itu mesti ada di dia. Molo mangobak iba di hauma dan boy so birsak satabi gaboy tubuh ini ba. Itu kan? Dan itu betul bahasa Batak. Nah, setabi dah nanti tanya mama atau opung. Kalau orang nyangkol di sawah
itu kan lumpur ya, pasti dia, aduh bahasa Indonesia nih, kena gitu aja lah ya, mau lihat tuh nih, pasti kena ke wajah lah, ke badan, marsap gabbo. Molodais kita tuh Jehovah, pikirkan hal yang sama, pikirkan hal yang sama, pasti akan kena kemuliaannya. Ini Natal yang luar biasa. Loja doa mempergumul hojani tahun. Martangi yang doa Allah hubereng dan ngadong hubungan atau Natal. Sangat-sangat teologis sekali. Jala marukil bergumul doa di bagas rohku Tuhan ahado tona Natal nabui pasahato kuna posomon turwasmi. Tapi luar biasa. Ternyata Natal hari ini bukan hanya sekadar berkata Gloria in excelsis Deo, tapi soal marmulia maho Aina mulia do Jehovah. Kita nahina holongan Natal adalah jembatan pengantara antara kita dengan Tuhan. Asal marhasurungan Kristus dihitam. Hasusurung ni anak idoi ayat 2 ayat opati bahwa ternyata Tuhan itu bahkan lebih utama daripada malaikat-malaikat. Molo lebih utama do Kristus di ngolum porsea maho dame maroham. Kalau sentrum orientasi hidupmu adalah Kristus, dimulai di dalam Kristus, berjalan di dalam Kristus, dan ujungnya adalah Kristus, pos rohaku di bagasan sada kepastian, jaloonmu maha muliaon, dohot hadameon. Kalau rumah tanggamu itu dimulai di dalam Kristus, dijalankan di dalam Kristus, dan bertujuan untuk Kristus, saya pastikan tidak akan ada perceraian, tidak ada pelecehan di bagasanna, ale dame maon, ai dibuka di bagasan Kristus, mardalan di bagasan Kristus, jala martudu-tudu tu Kristus. Odo keutamaan. Asa mau neng merumah tangga karena sumber rumah tangga unak pola sibuk be soal gaunnya apa, gedungnya di mana, sinamotnya berapa, pestanya jam berapa dan lain sebagainya, preweddingnya gimana. Jangan itu lagi, tapi beranikah Anda berkata hari ini saya akan mulai di dalam Kristus, saya jalankan di dalam Kristus dan akan berakhir di dalam Kristus. Da odo nadison keutamaan ini. Sudah kita mergumul dah, semua kita punya masalah pasti itu. Si tahun buku ngawi dona mengulud dah. Adong dona hutahun borat niang doi dihamu. Adong dona niang dihamu ngaborak diawi. Ini kan pergumulan kita ini dinamikanya banyak ini macam-macam. Semua kita pasti ada masalah dalam hidup kita. Nah, yang dohonokku disi, molo masalah hal yang kecil tawain. Yesus Kristus hal nabalga di sini. Saya pastikan semua rasa sakit yang muncul di dalam hidupmu, penderitaan yang muncul di dalam hidupmu, kesesakan, kekecewaan yang muncul di dalam hidupmu adalah tangga-tangga bagimu untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan. Karena keselamatan ini muncul lewat penderitaan. Mulut aja di Matius ada ayat 25, Sabtu 1:25 tabereng mak. Ya hatu tubuh di Tuhan Yesus songonom mak. Inna disi kan? Gabe-gabean anak buru, banyak kamu. Gabe-gabean anak buru. Holam marhata sinamo dopeon. Martupel bedang dope. Ale gabe-gabean mak. Dah hilau duit di keluarga. Nah suatu hita doro masalah ida. Ido banna di turpuki di dokon Joseph dangolo paurakon. Ale nanget sip-sip naik sirakononna. Aso nang maila sudah. Bayangkan, sebelum lahir pun Yesus itu sudah menderita, bayangkan. Belum lahir, dia sudah menderita. Kemudian, berek kita, lau sorak menderita. Ketika orang-orang bisa menikmati tidur yang nyenyak dengan fasilitas yang luar biasa, Tuhan Yesus lahir di tempat yang paling tidak nyaman. Kurang menderita di palungan dia. Puncak keselamatan kita pun mesti ditempuh Tuhan melalui Via Dolorosa, tersalib di Golgota, tersilang. Atong dohonokku mak, daksa dia do pena hutaonon, maribakon natinaon di Tuhan Yesus, lau paluahonau. Penderitaan yang ku alami hari ini belum seberapa dibandingkan penderitaan Tuhan Yesus untuk menyelamatkanku. Atong unak taluho ala di paru kilomi, baik Mbak Yesus disi yang utama, maka itu akan menjadi tangga-tangga bagimu untuk memperoleh kemenangan hidup. Karena dia yang paling utama. Kita nahina holongan sekali lagi. Ternyata Natal ini menjadi istimewa bagi saya. Ayo bungahu botobe, Kristus adalah yang paling utama. Alanido
di bagasan ngolutta tarajumi ma molo dirajumi ho saluhut ulaumu lau pasangap Kristus, sesungguhnya hari ini engkau sudah bagian dari hadirat Tuhan. Hidupan dan hidup si Paulus di sada Korintus 10 ayat 30 sadai. Ope mana mangan, manang naminu pamu, manang dia pidiulah hamu, baik kamu may saluhut na pasangap pod debata. Baik makan, baik minum atau hal apapun yang kau lakukan, lakukanlah demi kemuliaan Tuhan. Maka hari itu engkau sedang masuk ke dalam hadirat Tuhan. Ai keutamaan Kristus itu yang paling sentral. Alanima mames tahun manang merayakan Natal, membuat kita gabi manatap di hapapatar ni debata di ngolutta. Jadi unang bema biar kita dah, unang bema biar kita. Pandemi ini adalah tangga kita menuju kemenangan hadirat Tuhan. Itulah pesan Natal ini. Pandemi ini akhirnya membuatku merasakan bahwa Natal itu benar-benar ada. Bahwa Natal ini akan menjadi Natal mengingatkan bahwa Kristus itu benar-benar ada. Tatap maha muliau ni debata di bagasan ngolum, maka tidak akan ada yang bisa menghalangi sukacitamu. Percayalah. Dan adong nabui mangabati lasni roham, bahkan pandemi COVID-10 sion molo patardo di bereko hamuliau ni debata di saluhut ngolum. Alanok sorang jalabongot do Kristus di ngolutta. Posma rohatta pamalumon ni debatado hita ditikina. Posma rohatta hamonak konotta do ngoluttai ditikina. Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Selamat Natal hanguluhon ma Tuhan naung patari. Amin. Pinuji maho ali Tuhan nami, pinuji maho ali debata nami, bona ni hanguluan nami, marhite haso sorangmu tu portibion, kabi sorang mapakirimon nami na baru, marhite hapapatar ni hatam, kabi mangulu mahami di bagasan holong di roham, margugo mahami Tuhan, ditiki huat tusihami songo dia do marnatal nasasitong na, hutadahami ma Kristus Tuhan nami, napaluaho kami. Alani Tuhan, dagabi sudat lasti rohanami alani ho, dagabi sudat lasti rohanami alanong roho Tuhan paluaho kami. Alani dangarong nabuy manaluho kami Tuhan marlasni roha, nang pe pandemi COVID-10 sia, dang sumurut do pesyak ngulu nami, alay anggo holong di roham, totong domian, dang sumurut siak kami. Alani Tuhan pasu-pasu maruas ni huriam HKBP mampangon Tuhan, na makasih holi lasni roha na baru, marhite perayaan Natal. Na di gerejaon, na di jabu doho di dia pe Tuhan. Dia kasalut nguluna na maragami arsak lasni roha sahit do aka pergumulan nasing hagaleon. Dalan na may Tuhan makamonakon nguluna. Ay nunga patar ho Tuhan, patar debata marhite Kristus dihami. Pinuji maho Tuhan pasu-pasu manamar sahit gabi malum pakirimon na. Jala ditikina Tuhan malum nang pamatang na. Homa namar guguihon mangapuli akka namar habot ni roha. Bahkan Tuhan namar guguihon saluhut akka namagali di akka parnguluan na sigapari. Molo adong do hamuliaon ni Kristusi tartatap ibana dibahen hasusurung ni huasoi di nguluna. Mangulu may ibana Tuhan di bagasan pakirimon semangat na iparu. Pargugoy mahami Tuhan huriaon. Akasalut pangulan arong di bagasan na kaparhaladom akaruas do saluhut na Tuhan na marnatal sadarion las marohanami ay nung sorak ko Tuhan tingulu nami. Pinuji maho Tuhan pasu-pasu manang salut huriam nasubuy rap marnatal di gereja do dia kaparpunguan nasing nang pidibagas nabi Tuhan alay totong las di rohay mian ay nung mian Kristus di tonga-tonga ni gulu na sida. Pargugoy nang totok Tuhan pergumulan niya salut aka gereja-gereja sadarion. Martangiak kami asahot manotong di bagasan holong huaso nasian Kristus. Pinuji maho Tuhan, las rohanami disalut akka ulaw na pinasahatmu tu akka panggonggomi. Pemerintah nami disalut akka jajaran aparatur sipil dot militer na bertanggung jawab Tuhan pada laton akka tanggung jawab di kesejahteraan di bangsut negaraon, bahkan lau mengatasi dot menyelesaikan permasalahan pandemi COVID-19. Ali Tuhan nami margogoma
pamarenta nami, presiden nami, saluhuna Tuhan dohot akka jajaran-jajaran, rodi akka panggonggomi di akka tirket-tirket na tumoru, nasida di bagasan holong nasiako, margugo manang akka para medis, do akka na bertanggung jawab lebih di garda tujulu, di akka penyelesaian masalah pandemi COVID-19 siaon. Tuhan nami, ramoti nang akka dongan nami na berbeda-beda siak kami, berbeda suku agama ras antar golongan, alani Tuhan ala nong sorang doho di hami akan ruas ni huriam nong manad doho di ngulu nami, kabi akka pionir empati, pionir haluaon, pionir nang penghormatan hidup. Damema bangsodot negara nami, damema hami salhutna ainung ngajongjok ko Tuhan di ngulu nami. Pasu-pasu mahatam na kutangihok kami Tuhan, gabi hanguluan nami mai, mar hite Kristus Yesus, martangiak kami Tuho. Amin. Tajalo mahatani Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 605 Uhud pasat peliat 7 lau manupahi ulawan pelayanan diakoni sosial HKBP. Nunga tabege hatani debatana paingotok kita pabuah naung dipakulingi Tuhan hido hita marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus ibana do dipabakit debata gabisitean perluhutan jala marhiti ibana do ditoppa akahasiangani atong tajakkon ma Yesus anak ni debatana tubuh tu portibion alani hita jolma namadabu tu bagasan dosa. Ale Tuhan debata saya pakulingi mahami marhite Tuhan nami Yesus Kristus nang roh tumopot hami. Saya namar dalat do pehita di hasiangan nagok paru kilo do si taononon. Tapapos marohat di bagasan Jesusi nang Roma buah keluau di hita. Ibana do natau pangodiatta na mangurupi hita di pardalan atai asa sahat hita sugot hudul di siamun di debata amai. Alas ni rohaguda nahu garita honor nunga tubuh si palua dihita jomao hasana debata laus dame mahijoma
tapasaha mapeliat tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan di salhut silehon nadenggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Puhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehon mi tuniran pamataku hosado guguki rodi saluhut hartaku upasaha itu Ali Tuhan debata na totong na sumar mula na sumar pasohotan. Pupuji hami maho ala saud sudi tahim na sinakapmu adorak somarujahat do pehasiang anon. Dang terabat sibuli sakapmu, dang sudak tahim na badiai di bahe dosa nami, ala ni holong ni roham na balga naso hadodoani. Di bahe ni mauliate marohanami tuho, ala naung saud sakapmu, ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa, hamatean dot siad uhum, jala macohot hami mangulahod dosa. Ope, saya asi maroham di hami, tugihom mahami tu anakmu, saya bahem mahami gabi si luam tu ibana, asa upa ni halo jom na hami, ala na tinaon na berniti dot hangaluton humokopami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sedarion, asa diingot habal gaummu dot haroro ni anakmu gabi jolma, lahu panguluhon hami pardosa. Saya sungguli maakapar halado di huriam, mamaritahon berita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung cupang dame dohot hasonangan. Saya lehom mapitu naukap tu halak sipilebegu, dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut raja dohot akasuruanna, asa diboto na sida naung dileho ko raja, jala Tuhan na sumurungi ro di saleleng nilelengna. Saya leho gogo tu akan di bagasan pangujunan, apuli akan marsak jala palua akan targogot. Saya tatap jala odingi akan apina buru-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongane jala pasu-pasu hami sude akan abagodang rodidak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
hamuma jala inuk pamuma mudar kudui dari sehat pamuma yang sesali dosa Yesus Kristus jalo hamuma jala inuk pamuma jalo hamuma jala inuk pamuma mudar kudui Asali
dohamuma, jala pangat kamu